Так, мы в эфире. Ассаламу алейкум. Суьйре массеран. Ассаламу алейкум. Тахана вайна 18-гӀа товбецан бутт бу, 2021-гӀа шо, шуьца Орци Аслан ву. Марша догӀийла шадерш. Тахана камера юха кху компьютерца цхьа проблемаш хилла сан, камера хьал ца лета, ну, походу, хьаллате хьожур ву со. Шаверг марша вогӀийла. Цхьа минотан суна хан лолаш. Собар делаш. Так, укх ца вуьлу цунах. Мегар ду, иштта дӀаюьтур ю-кх вай тӀаккха. Ладно. Так, хӀара камера иштта дӀаерзина. ХӀума дийр ду-кх вай. Изображение дика хир яц вай тахана, амма кхидӀа хӀума дац. Так. Так, нет, комментарий йиша йиса. Шу. Так, собар делаш. Иццо комментарий вуьшур ю. Всё. Бехк ца биллар доьху. ХӀинца шу комментареш гур ю-кх со. Так, я сегодня вовремя, более здесь. Да, обычно тӀаьхьа йист йолаеллийра, тӀаьхьарчу ханна. Так. Ури, ури, никто не уйдёт от возмездия. Все военные преступники, гиены и всякая нечисть, всё будет отвечать Дала мукъ. Дала мукъ, марша вогӀийла, Аслан, все остальные. Делера салам, маршалла хуьлда. Леди, Асланбек Тутаев, салам, марша ду массаьрга, Делера салам, маршалла хуьлда. Асланбек, оповещение пришло. Да, Дала мукъ. Тахана вай ши хӀума дара сан дийца, хӀара камера лартӀахь а лаьттина, хьожур ву со эцу вай къамел деш, айса къамел деш. Юха хьаллате. Видео кхузахь йолу затопление ши, наводнение ши, Германехь йолу, Европехь йолу. ТӀаккха юха вай цӀа йина йолу вакцинацеш йолу видеош гайта гӀертара со, Дала мукъ. Хьовсур ду-кх вай, хӀун хуьлу. Максим, вітаю вас, друзі. Вітаю, Максим. Приветствую. Дякую. Аслан, всё нормально, нормальный вид будет. Да, цхьа свет ю, всё есть, но цхьа тусклый ю-кх хӀара изображение. Иштта яра сан постоянно кхуьнца. Цхьа проблемаш. Ну, ничего. Так. ХӀинца вай цӀа долу хьал по поводу вот вакцинации яц еш йолу. Вакцинаци, ши хӀума ду хӀинца дуьйцург вакцинаци. Вакцинаци хьал цхьа 5G, цхьа роботаш хир ю бохург, иза бакъдерг дийцича, цхьа искусственный, цхьа интеллект вживлять еш, отслеживать веш, цхьа хӀума хир ду бохуш дуьйцу. Но хӀара телефонаш вайгахь мел ю, вайн цхьа искусственный интеллект хӀума вживлять е ца еза, хӀунда аьлча кху телефонаша как прослушивающее устройство, прослушивающее устройство, вай чохь мел дуьйцург а дӀаяздо шуна кхо. Хьуна тӀаьхьабойла контроле буьйлабелча дуй. Вуьшта вай кху чохь мел олург, мел яздеш дерг, навсегда, во веки веков, вечное, сохраняться деш ду шуна, мел олург, мел яздеш дерг, голос, шадолу хӀума. Удалять ца до бохучунах со цунах тешаш вац, шадерг а удалить дича туда-сюда. Голос царна, аз царна, хӀинца со вистхуьлу телефон чухула. И запись юй со, ас къамелаш дина, кхечу нахаца къамелаш дина. Сан аз и царна, и сан голос, и голосовойш вычислить, уьш шаьш хьаэцна, уьш царна юкъахь шайна дезаш долу дош дуй, там, терроризм, бомба, любой дош, царна шайна товш дай, салам алейкум, машалла, иншалла, шайна луъург. И дешнаш чу а тухий, ас и мел олуш долу дешнаш ша гучуваккхаво цаьрга. Цундела вайн цхьа чипирование еш, и дан дезаш дац. Добровольно ваьш, вайна ваьш вай лелайо хууш, лелаеш дуй. Вай ваьш лелаеш ю добровольно, вайна лаа а лууш лелаеш ю вай, вай царна агента, чипа, шайга, о дуьнен де мел йолу ма. Вуьш дӀа телефонаш етташ ладугӀурам, иза дуьйцуш а дац, иза-м автоматически дӀаяздеш, шадерг а деш ду. Ши хӀума ду цигахь дерг. Я колоть ешиг тухуш болу ма, я цхьа хӀума йоцу хӀума ю, хӀума йоцуш цхьа хӀума. Я ген нарушить еш, генни царна цхьа мутаци хуьлуш, дуьйцу-кх цара цхьацца болчара. Я и ду, да, хьуна цхьа зийдеш. Я просто хьуна тухуш ма бу и, муха витамин санна. Просто хьуна хьайна айхьа лечиться до моттийта, тӀаккха и нах подчинить бар. Предположение ю-кх, са версия, са гипотеза ю-кх ас. Хьагар логически ойла йича. Я тухуш, я цхьа витаминка ю, но и адам подчинить деш, цуьнга и подчиниться дойтуш. Я бакъала генетически хьуна цхьа нарушение хир йолуш. Хьуна тӀаьхье хир йоцуш, я цхьа хьуна цхьа онкологически цунах лазар хир долуш. Иштта хӀума дан йиш йолуш а бу уьш. ХӀумаш лелийр долуш а бу уьш. Цхьа Путинца дуьйцуш хезна суна, типа генетически цхьа эксперименташ тӀехь салтикх, ну, дика лор кхоллалур ву, создать валур ву генетически там, дика, волу цунах, писатель, художник валур ву сагах, дика воин валур ву, салти валур ву боху цо, без страха, без угрызения совести, и угрызение совести ма юй чӀогӀа важный момент. Цхьацца верг чӀогӀа майра хуьлу, но Дала цуьнан дог боьха ца хуьлуьйту-кх. Царна агӀо цу юкъе нисса а велла, боьхалла юкъе нисло-кх, жима волуш нисло, ӀийгӀалой нисло. Юха даго ца вуьту-кх иза. Дала угрызение совести йоккху цунна цхьа нах байча, цхьа вон болх ша бича. Моьтту нахана шайга чекхдаккхалур ду. Любой боьхалла ахча деллачарна хьайийр ю олий хета. На самом-то деле, и боьхалла йинчул тӀаьхьа уже Ӏаьржа сторона тӀе волу иза, и цул тӀаьхьа велла дӀаваллалц угрызение совести цхьанне алсам хуьлу, вукхунна кӀезиг хуьлу, цхьаннена вообще хила а ца хуьлу иза. Иштта дӀавуьйцуш, дӀабоьлхуш. Цундела угрызение совести йоцуш, страх йоцуш воинаш, ну, роботаш ю-кх уьш, биороботы дуй. Цундела цара, кхозлагӀа верси а хила мега цигахь тӀаккха дуй. Просто вай дойуш, просто вай дайа. Дуй, иза онкология боху, иза первый, второй верси санна хуьлуш ю. Или же просто витамин Q тухуш, я вай просто дайа под разными предлогами, короче, деш ду. Лечение яй вайн пайда бай гӀерташ боций, вайн тахана хаьа. Тахана сом ца тийш, гӀазкхичо вай спасти, наоборот, вай цу махкахь алсам делча, хӀунда аьлча тхо-м кхуза хьадаьккхина кхузахь ду, оха-м хабар бен ца дуьйцу, хабар дийца баьхьаш а дукха бац. Реально угроза йолуш, реально хӀора дийнахь цу нах, и нах шаьш бойий хууш, и нах шаьш ӀогӀий хууш, мясорубки чу волу Ӏохаш ма дуй вай къам, ӀагӀа а ӀаьгӀна, хӀинца эцу московский механизм йолаелла, кхин йолаелла мелла, хӀинца ца хеза-кх вайна и нах байарш кхидерг а, эцу Нальчикехь байа цара, Ингушетехь байа, вай Нохчийчохь вийна ю, ну, цхьа хьалха санна цхьа массовый хӀумаш лахдина-кх цара, дуй, хӀунда аьлча внимание ю царна, внимание царна оьшуш яц. Свет тоьхначу хенахь дехкхий муха хуьлу, дӀайисуьйтуш, иштта царна новкъа ю внимание. Цундела вайх къахетар долуш, вай дай а ца дойуш дуьтур долуш дац. Шайн ницкъ кхачаре тера вай дойур долуш дац. Нохчий чохь Ӏаш болу нах, цу нах бойучун вайна-м ца хаьа. Вай базар доьлху вай, туькан доьлху вай, самукъадаккха аьрра а довлу вай, балха а, деша а, школе а доьлху вай. Мы живём своей жизнью, олий, вай дагӀарца дехаш ду вай. А и нах вайна юкъахь бу уьш, вай санна, вай цӀийнах нах а бу шуна цхьацца болчарна. Нохчий баций хӀарий вай, валла, буй хууш, суна вари дай дуьйна дӀа нохчий буй хууш болу нах бу-кх царна юкъахь. Нах хьийзабеш, нах бойуш, багабеш, бууш, шайн хиг деш боккхуш нах бу царна юкъахь. ТӀаккха они боятся шайн гондахь болу нахах кхоьруш, вайна-м ца хаьа цара хӀун леладо. Шина тӀехь лелийчунна бе иштта, иштта бе. Къайладан ма гӀерта уьш, цунна къайла ма дой цара шайн ма хуьлу. Цундела вайх къахеташ боций, вайх, вай дайча, вай кхачийча, Ӏебар боций. Например, очень удобно было бы заразить нас цхьа лазарца, цхьа эпидеми йолийна, рак масса, вай рак хӀинцца бен кӀезиг дийца ца долу, кхуза Германе хӀора дийнахь хьабала бурх, хӀинца ша коронавирус йолийна кху цигара хьабаккха йиш йоцуш виснехь, Ростове больницехь, Москва больницехь, кхуза Европехь нохчий барх онкологи. ХӀинцца лаелаш санна хета и ситуация. Амма любой момент юха доладан йиш ма ю и вспышка онкологии. Хотя онкология дӀаяьлла яц иза, дуьнен чохь массанхьа ю, просто цхьаццанхьа алсам еш кхуза. Цундела уьш вайна тӀаьхьара бойур болуш бац шуна. Цхьацца болчарна ма хӀинца, гӀуллакх доцург ца дуьйцуш вай, Ӏад ийча вай, даьхча, туда-сюда. Тахана Ӏад ийча вай дуьтур долуш дац шуна. Я вай уьш хила деза шуна, вайн кара дуй, хала хетарг хир ду суьйлашна, Дагестанера суьйлаш, вайнаш ца буьйцу ас, вайнаш-м. Вайла чӀогӀа цхьацберш вай мохк а, вай дин а лардеш бу, вай махкара суьйлий. Дагестанехь болу гина хир ду кхин. Самый цхьа Кабардин-Балкари, Карачаево-Черкесия вообще цхьа провинциальный русский городишко хила дӀаяьлла. Дагестанехь, суьйлий махкахь мелла цхьа кавказский гонор йолуш, уже цхьа гӀаьскхашах тарбала гӀерташ, чӀогӀа къахьоьгуш бохкуш бу цигахь нах. Иза вайна грозить деш ду. В противном случае вай выжить дийр дац. Цунда аьлча шайца вега цара хьалаайийр ву, хӀинца хьалаайеш бу. Дуккха а вербовка йина цара. Первый вай тӀом бола бел, вообще на кавказцев ставка еш яцара. Даже вербовка еш хилла. Бар ограниченное число людей, шайн информатор, шайн белла. А так цу информаторе ма хуьлу информация дуй, и информатора нормальный адам далахь, он может вырасти в большого человека, дуй, цхьа конченый, цхьа наркоман, цхьа иштта хӀума яц, он может вырасти в большого человека. А большой человек хилча, шен къоман гӀо дан а мега цо, мел чӀогӀа хӀуъа дала, сагатдеш хила а мега, ша буьйху мела а, цхьана хӀуманна тӀехь хила а. Цундела царна ца беза, даже и нах буй, царна ца беза, гӀаьскхашна ца беза. Вай первый тӀом баьллачу хенахь, и ша волу суьйли завербовать виний теша аьлла, дагестанийнаш бац, уьш завербовать беш, цу тӀехь дуккха болх бина, царна дукха зелёный елара, дуккха полномочияш елара. Дуй, чтобы Дагестан нас не поддержал, вайна поддержка ца яйта суьйлашка, къоме, руководством иштта дӀаелли. Юха уже и дӀа ма даьллина, юха шайн гӀаьскхийца Васильев дӀахӀоттийна цара, вайна иштта гӀаьскхи хӀоттийр ву. Но цкъа вай кхачо деза, и пускай с гонором, вай ма дуй, хӀинца суьйлашех кхин чӀогӀа отличаться деш дац вай, Кадыровар бац. ТӀаккха царех тарбала гӀерташ, цунах мода оьцуш деш болу нохчий бац. Шаьш шу леладо ца хууш, цхьацца вогӀу-кх подражать дан Кадыровера санна, мажди лей, церан санна машени. Ну, для безопасности леладо и цхьацца болчара, со Кадыровец ву аьлча Москва, Кадырове сурт хилча иштта, короче, аш предательш бу аьлла гӀаьскхаш. Короче, друг олий, иштта дӀаволу царна, друг олуш а царна. Иштта хӀума аьлча. Цундела уьш а оцу хьолехь бу-кх дуй, вай Нохчийчуьра. Бу нохчийн мотт буьйцурш тоже иштта тарлуш. Цундела вай дуьтар дац шуна. Великий русский империи вай дуьхьа еш яц шуна. Вай дуьхьа еш йоций вайна хӀинца гайтина шуна. Великий русский империя ши хозяин хила йиш яц шуна. Хуьлуьйтур вац шуна цара. Уьш мелхо хозяеваший, мелхо даже работодательший бу, уьш гинчарна бен хуур дац. Кхин волу саг къахетаме, цхьа жима адамах тера волуш а хуьлу, хӀорш работодательш я рабовладельцаш, например, уьш хилча, чӀогӀа вон рабовладельцаш, сий доцуш, вон нах хир бу, вон бу-кх уьш, короче. Хир болуш а бу. Цундела вай къахетта вайн вакцинацина вай спасти бан гӀерташ бац шуна уьш. Ас совет ло-кх, вакцина ян лууш верг вуй, цо кхузара Европера вакцина а йина шен заказать. Кхузара вакцина бен ма яйта, шаьш довла а довлуш. Но Далла гӀоле хаьа, сомнение бен яц, цундела важный хӀума ду иза, судьба человека, здоровье человека ду и. Со ца тешар ду ас бохург. Со ца тешар царех. Адам цундела ца теший гуш ду. Кхузахь дац и хӀума, колоннами машинаш сийцеш, цхьана юртара вукху юрта а ца вогӀуьйтуш, вакцина яцахь, хӀунда аьлча прививка йина вацахь, бохуш, и хӀумаш леладеш. Цундела спасение утопающих — дело рук самих утопающих, или спасение утопающего — дело рук самого утопающего, цхьа хӀума ду-кх. Вай ваьш вай спасти ца дой, вайн кху дуьнен чу цхьа а орца ца вайр вац. Шу комментареш юьйш ас. Аслан, вітаю з Дніпра, Любомира Галицька. Вітаю, Любомира, дякую вам. Так. Так, савада рубайт хӀокхуза комментарий шайдаш. Так. Ага. Хийтар со рубайт, хьан суд ац, Мансур Садулаеви Австрийра. Кхин мила вара хьуна заявление яздинарг? Цу заявление суд хир ю хьуна. Пожизненным туа кхерец царна. Узар Ӏедал иштта чӀогӀа дац, рубайт. Ну, вай хӀинца нах более цивилизованный бойла, хӀинца хьалха тагут ду, халаваьлча тагут ду, халаваьлча тагут ду бара. Тхо шу дац, шу тхох дац бара. ХӀинца тагутский суде елла хьо, тагутский судуно йина йолу решенин реза хир болуш. Цара хьуна штраф назначить я, я извиниться публично, извинение я, опровергнуть е ду-кх, извинением ца сун, опровергнуть е информацияца. Агенташ буй ца аьлла хир ду-кх царна рубайт. Ас ма аьллера, суна яздара цара. Цхьа жимал. Хьожур вара цара хӀун дуьйцу. Короче, иштта хӀума ду-кх цигахь дац. Рубайт, встречный заявление язди, агенташ бош аьлла. Пожизненно хьо чу йолла, рубайт, ас хьо передача кхоьхьур ю-кх. Са ма гатде. Аслан, нащо вакцинатись тем, кто перехворал, у них уже есть иммунитет до ковида. Аслан. Так, Аслан, хьо укол яц, Хьан укол яцахь, хьо почти террорист ву-кх цӀахь. Да, да, да. Кстати, ас йина яц вакцинаци. Я теша ма сайна на днях, Дала мукъ лахь. Вукху кӀирнах йойтур ю ас. Ас ца йойту пока вакцинаци. Так. Ас тхан встречный муха яздо берзо боху. Хьо юьйцу я, Рубати? Айхьа царна встречный муха яздо боху. Ну, как бы, муха дара иза, на зоне, на мента писать не грех дара иза, зударий. Дукха хӀумаш хаьара суна цу зонерский, дага ца доху, цхьа хӀума дарий. На козла писать не грех дарий, на мента, на мусора писать не грех дарий, цхьа хӀума дарий. По понятиям на них можно, да. ГӀаьскхи беллой бу аьлла, охьавайшна Ӏаш бац уьш. Вернее, бу бохуш-м, гӀуля дийр бу шаьш, бу, бац а бохуш берш бу кхолларш. Так, на мента не впадло, да-да, типа того, Маждад. Так. Так, кхин хӀун дара? По поводу, собар де ша сайн видеош, и затопление, ши чӀогӀа йоккха катастрофа. Германехь хилла яцара катастрофа, хӀара хьалаяьлла аьлла суна. Ох, чохь. Тара. Кадры наводнения. Ща посмотрим. Так. ГӀаьскхи маттахь ю, сейчас я попробую. Оба, работает, всё работает, только чуть-чуть неудобно. Многие деревни района Арвайлер выглядят Так, собар де. Звук. Звук муха ю аьлла аша. Сейчас так, как местечко Альтен-Ар. Наводнение практически отрезало его от внешнего мира. Люди ждут спасателей на крышах своих домов. Как вы видите, здесь им надолго ещё хватит работы. Это только одна деревня. В других, выше или ниже по течению, ситуация не лучше. Это безумие. Прошлой ночью я увидела в интернете, в соцсетях фото моей дочери, где она написала, что её смыло, что её квартиру смыло. Я пыталась дозвониться ей с 11 часов вечера. И я только 15 минут назад, наконец, смогла узнать, как она и как мой внук. Wo sie ist, wie es ihr geht, wie es dem Enkel geht. Сотни людей числятся пропавшими без вести. Мобильная связь в регионе наводнения работает с перебоями, и установить связь не получается. Некоторые не выдерживают неизвестности и едут на поиски родных самостоятельно. Власти обратились к населению с просьбой так не делать, так как это затрудняет работу спасателей. Ведь в некоторых случаях спасать приходится тех, кто решил поехать в зону бедствия. Местные жители помогают друг другу и спасателям, чем могут. Мы с самого начала почувствовали здесь огромную солидарность людей. Мы возвели здесь поблизости временное жилище для пострадавших, но его больше используем мы сами. Людей приняли окрестные отели и пансионы. Нам сюда подвозят еду, так что мы обеспечены всем необходимым. Так сейчас выглядит деревня Шульт, где водой подмыло множество домов. Жители всё ещё пребывают в шоке от случившегося. Schlimm war dann auch, Ужасно было, что ты никому не мог помочь. Люди махали из окон. Справа и слева рушились дома, а там махали. Кому повезло, тот выжил. Hat überlebt. Все произошло так быстро, мы ничего не могли спасти. Вода прибывала так быстро, я никогда еще такого не видел. В землях Северный Рейн-Вестфалия и Рейнланд-Пфальц объявлено чрезвычайное положение. Множество домов остаются без электричества, поступают сообщения о повреждении газопроводов. Железнодорожное сообщение невозможно на ряде участков. Бундесвер помогает расчищать дороги от грязи, гальки и поваленных деревьев. Сообщается о более чем 100 погибших в результате наводнения. Власти полагают, что эта цифра еще будет расти. Fast bei jedem Einkauf bares Geld sparen. Так, короче, хилла долу хьал, 130 уже велла боху кхара, сотни без вести пропавшие бу. Йоккха потеря ю, ма хӀара немцой чӀогӀа гӀовта а гӀойта, вовшен чӀогӀа гӀо деш бу. Вообще, Ӏедал метта а даьлла, арми тӀе а яьлла, наха шаьш. Ну, вай нохчаша дийр дара-кх и санна долу хӀума, вай дур-кх иштта, Россияхь суна иштта хӀума близко ца гина. Москвахь переходехь цхьа теракт йира-кх, цхьа оьккхича, Лубянка метро здани бухахь. Цу хенахь нах чуьра ара буьйлуш, дӀа лазбина, дӀа балха тӀехь а буьйша, пропускаш а, движение йолуш, шайн нах балха боьлхуш. Дукха болу нах метроца ма лелара, сех дӀакхаьчча балха хӀунда аьлча, пробкехь дийна де дойра, балха дӀакхаьчча, масийтта сахьт долура. Таксисташ сразу мах хьалабаьккхира-кх. Оцу Лубянкера цига центрехь дӀасавуьйдург машинашкахь. Мел дара, чуть ли не 100 раз, что ли, 100 рублей доьча, 5000, 50 раз мах хьалабоккхуш, короче, иштта. Цхьа хӀумаш лелийра цигахь таксисташ. Шайн каелча. Теракт а хилла, адамо йина террористический акт ю, адамо адам дийра цхьа мелла а хало ду-кх ла, хьал природно динарг, землетрясение хилла, я цхьа молния кхетта, сигал йийкаш вийна хилчам. Дала бехке саг а воцуш, Дала иштта Ӏожалла кхаьчча цуьнан аьлла, дӀадерза дура иза. Йина теракт а йолуш метро чохь чу а бойла, нах арабойла, нах лазийна, Ӏадина, цецбойла болу. Это Россия, матушка, бохуш, да? Цундела иштта ду-кх, короче, вай хьал. Те. Короче говоря, кхуза иштта цкъа а ца хилла болу нах чу а бовлий, цхьа отвлечённый тема юьйцуш, цхьаъ казах ву, важа важа ву, нохчийн маттахь кхеташ а бац, амма кху чу язъеш иштта бу, ну. Посмотрим, короче. Иштта йоккха трагеди ю хилларг, инзаре йоккха трагеди ю, более западный, более южный меттехь хилла ю, юг йолу агӀо. Западной части, южной части ю зацепить динарг. Яккхий, яккхий, короче, катаклизм шу-кх, цкъа а кхана гина йоцучу катаклизм шу-кх, иштта наводненеш йолуш, оццул адам ла а леш, немцаша санна чӀогӀа предупреждение, спасение, шадолу хӀума долуш а не справились. Не справились. Ну, Дала мукъ лахь, кхин хир яц, и наводненеш хир яц, Дала мукъ лахь, дикачу агӀор дӀадоьрзур ду хӀара. Так, хӀара временно исключить во вай. Кху юкъера. Салам-маршалла ду массаьрга боху стриммо, антитеррор через стриммо. Делера салам-маршалла, маршалла. Аслан имеет право страховку не выдать. Мицаев Рубайти. Аслан имеет право страховку не выдать. За что, Рубайти? Страховка, конечно, имеет право не выдать, если есть основания у неё. Страховку хьан ца ло шена ца лиъча. Ца лиъча-м ло цо, ца лууш а ло, бахьана хуьлийта хьан ца дала, тӀаккха ца ло. Киборг Терминатор. Ассаламу алейкум. Это из-за того, что в сёлах и в больших городах не бывает соседства, солидарности, как в сёлах. Ва алейкум ассалам, Киборг. Но это тоже есть, конечно. Ну, кхузахь городаш ю затопить динарш, юьрташ хилла ца а, жима городаш а ю, яккхий, ну, такой средней величины городаш ю. А так кхузахь нах Россияхь санна бац. Бакъволу, мелла а закрыт, дӀакъовлабелла бу. Цара хӀун до, бистах хир бу, хьо изучить вийр ву, хьоьца гергарло лелийр ду. Но хьо цхьа тӀеоза ца воккхара, цхьа за своего олий дуй. Вай нохчий в этом плане чӀогӀа открытый ду вай. ХӀинца нохчичуьнга, хьо чӀогӀа воинаш ду шу, чӀогӀа дика нах ду шу, майра ду шу, хӀара ду шу, важа ду шу аьлча, всё, уже и вай доттагӀа ву, брат ву. А немцачуьнга шу чӀогӀа иштта ду, шу иштта Германи чӀогӀа суна, немцаш ас уважать бу ахь аьлча, кхара хоттан дега, а хӀунда бу ахь уьш уважать? А хӀун дина цара ахь уьш уважать? Сразу, о, а тхо уважать до аьлла, дӀавиттар бац ваш. Цара иштта шай, иштта цхьа хӀума ду кхера. ТӀаккха юха шай общество, шай немецкий, именно немцой долу хӀуманна юкъе, цхьа дистанци латто цара, цхьа субординация, дистанция в этом плане. Иштта бу-кх ваш. Амма хьуна хӀума оьший, хӀинца хьо парковаться деш ву-кх машина. Хьо парковаться деш валахь, тӀехь йолуш йолу машина саца соций, не трасси тӀехь, а двориш юкъахь иштта хьавогӀуш. Суна хилла хӀума ду-кх и. Воккха саг машина чуьра охьа а воьссина, охьа а воьссина, дехьа хьош, сехьа вогӀуш, хьаяийта, сацае бохуш, объяснять деш, иза, и хӀума а ду кхаьрца дуй. Цхьа гӀуллакхе хьовса-кх ваш. Иштта, короче, хӀума ду-кх кхузахь немцаш дерг. ХӀора къам а ша-ша развиваться деш ма ду эзар шарашка. ХӀора къоман ший-ший хӀума ду, цхьацца окружающий обстановку цо влиять до, цо цхьацца хийцамаш бо. Ну, иштта цхьацца хӀума ду-кх. Къахетаме бу, низам лардеш бу, дела бу-кх. ХӀорш санна низам лардеш, Европехь дуккха меттигашкахь хилла со, массанхьа хилла аьлла мегар долуш, изучать беш дӀакхаьчча, дац, шадолу кхоччуш, хьош, ладугӀуш, цаьрга тидаме лоцуш делла со, массо а къоман юкъахь къаьстина низам лардеш къам ду немцой. Къаьстина. ХӀинца Европе аьлча чӀогӀа низам лардеш ду аьлла хета. ХӀинца Польше хьо вахча, кхечанхьа хьо вахча, иштта низам ца лардо. ХӀинца Польше аьлча ма Советский Союз аьлла иштта хӀума ду. ХӀинца, например, Италехь ца лардо. Испанехь ца лардо. Испанехь ма вообще вай цӀахь санна дийла Испанехь, некъал дегӀа болуш вуьшта, дийла деш дерг. Ну, Ӏедал кхера мелла цхьа строгий ду, хӀинца цхьа моьтту демократи, там, туда-сюда, хьайн луъург дӀаала, хьадийца, там, развязанно себя вести, хӀа-хӀа. Ӏедало бийраш а ца бойту, суна дукхаза хезна, вай нохчашка чӀогӀа жёстко относиться дина. ЧӀогӀа просто нечеловечески жёстко дуй. ХӀинца, например, депорт ян езаш хилла, я цхьа шайн цхьа подозрение йолуш чуьра йилхина цхьаннен. Зудий, бераший, когаш берзан йолуш, балкон тӀе ара а баьхна, типа, кхунна обыск еш, хӀара хьалоцуш, дӀа а, са а деш, балкон тӀе ара, балкон тӀехь латтабина-кх, короче. Иза пытка холодом ма ю иза. Бераш тем более. ХӀуъа аьлча вообще тергал цхьа а ма хир дац, типа. Бохуш, да? Иштта хӀума нисло. Иштта жёстко дуй, цхьа тамашийна хеташ долу хӀума дуй иза. Но вай нохчашна дуккха тамашийна хеташ хӀума хир ду кхузахь, хӀунда аьлча вай нохчий реально гуманный къам ду. Реально гуманный. Ю вайн юкъахь боьха хӀумаш ю, юй вайн гуш ду. Амма ша культура ю цас, культура. Немцашна ю кӀеди гуманный. Ну, кхера чул чӀогӀа юй теша гуманный ю аьлла хета суна вайна. Франция вообще тоже бардак ю, Франция хила. Франция парковаться деш, машен дӀахӀоттеш хенахь, хьалха тӀе а лаьтташ машен, дар, дар, дай са, да, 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 са, та йой. ДӀахӀутту. Массо машен шен бампериш, дӀахьехний иштта хуьлу церан. ХӀунда аьлча, ну, Парижехь дерг, дукха сан. Иштта хӀума ду. Иштта хӀума ду. Короче говоря, шу комментареш юьйцу ас, юьйш ас. Так. Исаак Шмулевич Магикян. Так, это не мне. Когда я на автобане улетел, мне тоже помогли. Иштта цу хӀуманна тӀехь чӀогӀа гӀо до. Хьуна цхьа резко цхьа хӀума оьши, я хӀинца, например, олу-кх ас, Москвахь хийла хуьлура-кх, преступление юра, и преступление еш, нахана юккъехь, я хьайоккху цхьаъ, я туху цхьаннен, я цхьаъ до, нахана юккъехь лела шорта адам долуш, цхьа а орцах ца волуш. Кхузахь хьо бегашина хьан цхьа хӀума тасаделла, я дов хуьлий кхунна, ой, хьуна мичара бовла а ца хууш, шайн чохь балкон тӀехь гинаша ара а уьдуш. Юкъа а лелаш, дӀайса ийза йоьш, хьавоккхуш, хьавоккхуш. Аса тӀехь молодцаш бу, къамел дац тӀехь. Шаьш крайне бисарна ца кхоьру, Россия хӀунда кхоьру уьш в основном? Хьо цхьанна цхьаъ деш волуш волахь, иза я Ӏедал белла ву, иза гӀу болх беш, цхьа преступление еш волахь, цхьанна етташ, я вуьйш, я хьайоккхуш волахь, Ӏедал белла ву, я бандит ву. И те, и те, шиъ опасный ву, короче. А ю хьо цунна гӀо даккха хӀоьттича, потерпевшичун, хьо цунна гӀо дан волахь, ты можешь стать потом виновным, дуй, хьо бехке хила мегаш ву. ХӀунда аьлча вуьш Ӏедал белла хила мегаш бу, тӀаккха по-любому хьо бехке хила везаш ву. Иштта хьал ду, короче, кхеран дерг. ХӀорш оцунах ца кхоьру. ХӀорш кхарна хаьа, Ӏедало на самом деле честно разобраться дийр ду. Коррупци ю, цхьацца, шай цхьацца хӀума ду. Ну и коррупци яц вай пониманиешкахь коррупци. ХӀинца кхузара адвокатти царна ас къамел деш, ас боху иштта, судебный система Россия подчинён, ну, зависимый ю решение суда, кхело решение, шен сацама, шена цхьаммо бе аьлларг тӀе а лоций, бо боху ас и сацам. ТӀаккха цо боху, да, иза тхан а догӀу кхузахь боху. Адвокат кхузара немцачо. Ас боху, хьо кхета хир вац боху ас просто. Шу и муха ду давлением, я ма йой суд, родственникаш хуьлу, там, зуда прокурор хуьлу, марра адвокат хуьлу, или зуда судья хуьлу, марра прокурор хуьлу. Иштта белхаш семейный ма хуьлу, кӀант цхьаннахь хуьлу, йоӀ хуьлу. Шайн семейный ма хуьлу и профессия цхьацца болу не. ТӀаккха давление хуьлу, ты можешь и где-то коррупционно, где-то ещё договориться, цхьацца хӀумаш лела ма дой, леладо хир ду-кх, ас лаьцна сага вац. Ну, хезна-кх суна цхьацца хӀумаш. Хезна-кх, кхин хьалуьйтуш а, гучубохуш а хуьлу и санна долу. Но в целом, конечно же, судебная система иза чӀогӀа мощно, независимый, бакъволу независимый ю. Я гӀерташ къа а хьоьгу кхара. Шайн судийн репутаци ларъян гӀерташ. Суд дан бохург чӀогӀа важно хӀума ду, кхел бохург. ХӀинца английский суд дуьнен чохь вообще признанный ю, независимый, объективный йолуш. Кхеран немецкийнаг ю иштта кхара, шайн лар а йо, цӀе а ларйо, репутаци ларйо, всё, решение суда хили, иза чӀогӀа справедливо хили йиш ю решение суда. Вот иштта кхара и кхел справедливо хир юй хаьа. Милла хьайна ца дала, тӀаккха цхьа кхин ю кхеран кхуза муха ю система. Тоже интересно. ХӀинца Россия понятойш олуш та система ю-кх, ши понятой вало-кх, любой следственный шайн действие еш. Кхера камераш а хуьлу кхера, даиман ца хуьлу, снимать ван йиш яц. Защита конфиденциальных данных, иштта арахь нах а цхьаьний юьхьа снимать йиш яц, цунна а ца луш. И чӀогӀа лардеш ду кхара. До спецслужбаша а, кхечара а шайн дан дезачара по решению суда вуьшта дан йиш яц. ТӀаккха и понятойша кхера хуьлуш а бац. Кхера полицейски чу аьллий, Цуьнан дош хьан дешалла лакхара ларалуш ду. Несправедливо, ну, не знаю, кхеран общество юкъахь, наверное, и полицейский до того авторитет йолуш хила везаш вуй. Цуьнан дош цо аьллехь, иштта и дара аьлча, всё, и цунах тешаме, понятойш боцуш. Опись йо цо, кхин а до, ну, цхьаъ ца хуьлу иза, масийтта хуьлу иза, короче, полицейский. Ну, иштта цхьа система. На доверие дукха хӀума ду кхеран. На доверие. Тешам буй, дош, репутация. Хьан дош, хьан репутация яйний, всё. Луьланкад санна, уггарам лаьттар ву, кхин дама ма вер дац. Уже всё, хьох аьшпаш битний, хьо цхьа несерьёзный Ӏа гайтний, аьшпаш биттар ду-кх иза. Ӏедал леда, адам леда, хьайн сосед лева, хьайжи гучудаьлли, всё. Чус, короче. Шаьш а аьшпаш ца битта хьовса. Бамбу аьшпаш буьттуш, нисло кхуза разный. Немцо я тӀехь. ТӀебаьхкинарш-м, хӀета-вета тӀебаьхкинарш-м, это шай кхара кхин а хӀун до? Кхара шарахь, шина шарахь, пхеа шарахь хьуна тӀехь наблюдение йо. Ахь цхьа преступление. Цхьа кегамерза ахь преступление йой, цхьа криминал йой, а хьо Ӏада а вуьту. Со цара вацара теша, кхетар вацара теша, тӀевеана ма варара аьлла. Амма хьо Ӏад ца Ӏаш, хьо генолла вуьтуш хуьлу, тӀаккха ша дерг гулла а дой. Цу судехь, цу кхелехь, вообще хьан вагӀий вала меттиг хир боцуш, ша дерг охьадуьллуш стол тӀе. Дап оле охьадуьллу. Цундела кхеран пытать ван йиш яц, ток етта йиш яц. И суде бахча кхаьрда, цундела кхаьрна бух болуш информаци еза. Судьяно хӀара вуй ас ву неӀнаг аьлла, прокуроран, следователан юхакхуссур йоцуш. А вайчарна хӀун моьтту, шаьш хӀинца, например, цхьаъ деш хилча, вайнаш бохуш хӀун ду, приезжийнаш, шаберш буьйцу ас. Иммигранташ буьйцу ас, вайнаш. И иммигранташна хӀун моьтту? Шаьш хӀинца цхьа преступление йича, шаьш сразу тӀе а кхетта, шена тӀе мийраш биттина, ша дӀа а вигина, шега ша дерг подписать ницкъ ца дайтча, хӀорш-м лаха йиш ю олий хета. А система просто по-другому болх беш, кхечу агӀор болх беш ю и система. Кхара хьуна хан ца тухуш, хьуна гӀуда туху. А и гӀуда чӀогӀа действенный способ ю-кх. А и тюрьма чу воьллачу хенахь, кхаба веза, латто веза, преступление йина чу воьллина волу сага, иза кхаба веза государствон ницкъ бу кхуьлуш берг. Массо а нахана налогаш луш ма дуй ша долу адам, шен пачхьалкх содержать деш. Цу налогаш тӀера и саг юха суд ян еза цунна, кхел ян еза цунна. Юха, короче, ша дерг дан деза, Ӏедало деш ма ду и ша дерг. Юха чохь вало веза кхаба а кхобуш. Ткъа и ца дан кхара хӀун до? Кхара хьуна гӀуда туху дуьххьара. ШолгӀа гӀуда, кхозлагӀа гӀуда туху цхьа. Вообще хьо опасный саг вацахь, цхьа нах бойуш, цхьа бале ваьлла хьо вацахь. Цхьа хӀумаш лечеш берш, цхьа ишттанаш буй. Штрафаш ечу, са дукха доккху кхара. Хьайна ша дерг интернет чохь, компьютер чохь ду вай, карточка хьоьгахь дацахь, кхин дацахь. ТӀаккха хьуна санкцеш хуьлу, хьан карта леладан йиш ца хуьлу, штрафаш дӀаяла езаш ву хьо. ТӀаккха доход хила я йиш ца хуьлу, хьайн беран дала дезаш дерг цхьацца и хӀума нисдо кхара, хьоьгара хьадоккху кхара по-любому. Дага ца йогӀу суна, цхьа сумма яра кхара юьйцу, беран дӀадала дезаш дерг хӀора батта. Иштта Ӏамоккху кхара саг. Лаахь а ца лаахь а. ТӀаккха потихоньку и вай бу бохуш болу беженцаш бу, уьш Ӏемаг хир бу-кх потихоньку. Соьмаца, евроца Ӏамабо-кх кхара уьш. Ӏамо. Так. Так, короче. Кху чохь дукха нах бац вистхуьлуш. Шу хаттаршна жима жоп дала гӀертара со. Иштта хӀума ду-кх, короче. Асланбек Тутаев. Да, нет, ца хийцира сан номер. Хийца ца елла. Просто в силу разных обстоятельств не всегда бывает доступ. Так, ну, я так смотрю, вай Антонио Тас, бала аравала вехча вац. И ца хаьа суна бакъдерг, Антонио Тас. Нохчийн маттахь йолу стримехь гӀаьскхи маттахь хӀун дан еза? Дуьйна. Иштта хӀума ду. Шу хаттарш дац, тӀаккха вай дӀа стрим аса дӀаерзайо, вай дика хабар дийца. Сайна хетарг эла ас, сайна планировать ца динарг а эла ас дийца. Цундела, я думаю, таханлера стрим вай дӀаерзийча бан ду, кхузахь хи хӀара ду аьлла вай дуьйцуш хӀума дац. Кхин сан дийца хӀума дац. ТӀаккха нагахь хӀун дуьйцур ду теша олий, вахой. Цхьа кийчам бан ца кхиъна, тӀаккха занят ву, бакъдерг дийцича, хенашкахь чӀогӀа занят нисло. Вайл Ичкерияла, вай гӀуллакхала главное цхьа хӀума дац, просто хӀара хӀума нисдан, окхунна гӀо хила, дальше развиваться дан ма дийзи вай, вай развиваться дийр а ду, деш а ду, дуккха ца гуш а результаташ ю вай, хир а ю, вай Ичкерия ю шуна уьш, са яц шуна. Тахана «Всё будет Ичкерия» олу ас, дац, так, вай цхьа матте дижан, суна дижани, цхьацца болчара соьга аьлла олу, ахьа санна олий. И ас аьлла ма дац, и аша аьлла ду, вай цхьаьна ду, кху чохь суна яздина, иштта подхватить дина. Цунах йина дуккха хӀуманах со шух Ӏама а Ӏем, Ӏемаш а ву, вай цхьаъш ду, вай цхьа цӀийнан нах ду, вай цхьа пачхьалкхан нах ду. Хир а ду Дала мукъалахь. Вай цхьа дин долуш нах ду, вайна юкъахь дин доцуш, кхечу къоман а, кхечу кхин нах а бу, хир а бу, хила безаш бу, шена луъург шена, в исламе нет принуждения. Шадерг дине тӀе дерза доккху вай, цхьа хӀума дийца доладелча. Вай нормально, цивилизованно даха дезаш ду. Как всегда вай дахарх. Дуй? Вай махкахь жуьгтий а Ӏийна, вай махкахь вай тӀелаьцна украинцаш а Ӏийна, уьш вай динца нах ца хилла, вайна уьш беза а беза, вай уьш лара а лара, вай полноценные члены чеченского общества а бина царех. Дуккха зударий балийна, берий бераш долуш нах бу вайна юкъахь. Уьш вай санна болу нах бу, вай йолу, вай дерг церан ду, вай нохчалла леладан хала ду бакъдерг дийцича. Массарна а хаьа вайна, хала ду чӀогӀа нохчалла леладан. Хьал кодекс самурая санна, цхьа хӀума ду. Самурая ма хьал раб лело, телохранитель лело, кодекс самурая. Иштта яц, вайнаг вай кодекс, маьждиг кодекс, и лела чӀогӀа хала ду и. Бакъала кхечу къомахь жима волуш вайна юкъе веана кхиъ веш верг-м, цунна ма разница яц и хьалкхиъча. ТӀевеанчунна иштта хала ду кхин хӀума леладан. Разница муха яц, массарна дерг ду-кх, любойчунна ду хала леладан волавелча, не моттарш лелае волавелча. Не моттарш лелае волавелча, дежурка олар-кх сан цхьа доттагӀчо. Чу вогӀий олий, дӀа чу вуйдар-кх цхьацца верг, пхьоьнехь лаьтташ волуш. Чу догӀий шу олий, раз олий, чу вуйда. Кхин ответ далли, цхьа хӀума дан. ТӀаккха цо олар, дежурка юй олий. Иштта цхьа олуш, цхьа хӀума дар-кх. Дежурка а йоцуш, леладеш, боккъал леладеш долу нохчалла, и чӀогӀа хала ду леладан. ЧӀогӀа хала ду. Амма дан хӀума дац-кх вайн. Национальность не выбирают или нашу культуру не выбирают. Иштта хӀума ду-кх, короче говоря. Тахана дӀадерзе гӀертара со цхьа комментарий еш хӀинца. Хьажа вовса со Чечня under occupation аьлла. Ӏедал беллой кхерабелла бу цӀахь, чекхдала герга дуй хаьа. Вала цу Ӏедал белхалой буй, церан чӀогӀа гӀаьскхи Ӏедал белхалой буй, Ӏедал белхалой. Полици шайга хила йиш ю, спецслужбаш ца хилча йиш яц. Цу наха чӀогӀа цецваьлла со, суна уьш дага мел богӀу, кхерабелла а бу уьш, всё равно цу боху лелаш а бу уьш. Хьалха машен чохь переодеваться а деш дийлара уьш, форма тӀе юха ца баьхьаш. ХӀинца мелла а маьрша даьлла, къонахой белла, байина, чубихкина, дӀайса лазбина. Мелла а и церан и хӀума лаха а делла, нохчийн къам бобер дисна, и нах мелла майра бойла бара, ну, даима кхерало, могӀа баьлча уьш кхерало, цхьа боккха могӀа бала, хӀан, хӀара юкъара конец аьлла, то Кадыровс бара. Цхьа могӀа белара-кх вай цӀахь. ХӀа, дӀадела кхара аьлла, дагадеара шена. ДӀаделара боху, короче. ДӀа ма дера ма дуй, цкъа маца даьлла массера. Из этой жизни живым ещё никто не выбирался, да. Амма кхерабелла бу-кх уьш, дӀа ца бовлу-кх, да вала велла биса и болх, чӀогӀа беза-кх царна. Посмотрим, да. Ладно, комментарийш юьйш ас. Тахана Рубати хьо чӀогӀа активно ю. Мицаева Рубати, Аслан, валлахӀи, ган дезар ца го хьуна, ган дезар ца го. ХӀун ду те суна ган дезар? Хазнаг, хазна, кхийтара сан. Гира суна, Брюс Ли ву, мила ву, Брюс Ли ву вега боху. Руку и сердце. Руку и сердце. Брюс Ли суна зала дийца. Шаьш со йига ца йига кхуза ваьллий цхьаъ боху Рубатес. Брюс Лис бу Аслан суна зала дийца Рубатес. Брюс Ли, суна бакъдерг дийча, Рубатица аса зала дуьйцур дац суна. Но оха форум тӀехь шу шиннийн полный право ю, шаьш шиннийн контакт чӀагӀбинехь ца дина, шаьш шиннийн зала дийца. Рубатица со связехь вац. Цундела сан дийца аьтту бац. ХӀинца кху чу кхо яздича бен сан аьтту бац. ХӀара кхуьнга вистхила. Ну, цхьа хӀума ду сан, как раз ара мари, ан дийча. Тахана дуьйцаш, ада, сан накъост ву, зударшка боху ас, берш наха ма шайн долчо совет ло, но только цхьа диканиг деза шуна совет. Сан накъост ву, иза зуда яла езаш ву. Цунна, сол а жима воккха ву и хенан. Короче говоря, цунна зуда яла еза-кх, зуда йоцуш ву-кх и. Вот зударшка особенно вай законна кӀант ву, короче, муха дуьйцур дара? Камера яцахьара, один на один дуьйцур дара ас бохуш да. Короче говоря, соьца цхьа связи яьлла, хаза йоӀ юй, и яийта егги, ша яла луъург, къонах кӀант маре яла лууш ерг юй, соьга хьаязъе, вай ваша ву, зуда яла езаш. Цунна, короче говоря, цхьацца кандидатураш ю, но, короче говоря, шайн гергара яла, шайн цхьа, короче, хьан йикх. Сол дукха воккха вац шуна. Сол дукха воккха вац, Рубати, ну, 100 раз сол дикий, искренний, кху некъа тӀехь къахьегий, короче, къонах саг ву-кх, доцца аьлча дуй, къонах, вот. В моём понимании, къонах саг вуй, вот, и цхьаъ ву-кх шуна. Хаьара суна, хӀокхунна хӀара хир дуй. Цхьаммо боху, Хьайна ешан вацара Чечня не Россия. Вукху боху, сводник хилла боху. Короче, ну, вай иза-м суна мегар ву боху, Рубатис дӀасаволуьйтуш вац. Рубати хьан ваша ву, цуьнга хьан аьтту бац. Цундела. Короче говоря, ас дӀаэлира шуна, комментарий, сан Инстаграм ю шуна, Фейсбук ю шуна, хӀара Ютуб ю шуна. Кху чохь дикачу нехан йолуш, муха дуьйцу вай? Дикачу нехан йолуш, дика йолуш, хаза йолуш. ЙоӀ йийса, йоӀ а, зуда а марехь хилла елахь, вайн, короче, дика. Ну, иштта лет 30, не больше. Ну, уже сайгара. Сайгара тӀетухуш дуй? Ну, короче, ма бала боху. Мегар ду. Со просто мела цӀийвелла Ӏаш ву шуна. Со иштта эххийча вац шуна, просто ца оьшучу метте нагахь цӀий ло-кх сан. Доцца ала боху, мегар ду. Короче говоря, иштта хӀума ду. Брюс Ли, Рубати, по-моему, уже гӀуллакх хуьлуш ду кхузахь. ХӀинца аса сан братана, вай цхьа амал бан беза-кх, вежарий, йижарий. Йолчу рекомендаци. Иштта, короче, хӀума ду-кх. Так, Леди гучуелла. Леди, суна хьо мила ю хаьа, по-моему. Вайшимма общаться дина ма чу-кх со, диний вайшимма. ТӀаккха цундела ты в теме бохуш. Ирх ца достуш Ӏаш ю со. Аслан, Лу Модер, как найти, просим все. Мо, Рубати, хьуьйца дуьйцу боху, вайши связи дац ца боху. А кинуть вирх со, та цундела дӀаделира вайши связи аьлла, хьуна тӀе татти ас шадерг. Аслан, Рубатис хьо шен вераз ву бан, вац со Рубати вераз вац шуна. Рубати дика йоӀ ю, хаза йоӀ ю. Ну, со цуьнан вераз вац шуна. Рубати, хьо Мансуре яха еза тӀа. Всё, дӀадоладелла кхуза. Дина ахь со кинуть йина боху Леди. Со, короче, Рубатис, Ледис гучувогӀуш ву. АтӀийна ларх со дола ца деш. Долийнарг бан дийча, Рубати, Брюс Ли ду хӀара шиъ. Надо палхуьлуш лаьтта долу стрима. Короче говоря, ас объявление йина шуна. Дика йоӀ и, хаза йоӀ и, йойш ерг юй шайн йиш яла, шича яла, массанна хуьлу доттагӀа яла, связи яьлли, вай контакт яйта, только серьёзные предложения бохуш, да? Просто поболтать и хӀумаш, короче, здесь конкретно, короче. Эгер дуй? Так, вот убирать еш ву кхуза. Аса хьо робот яц, шутить тоже. Ну, йиш ялахь тов. Йиш ялахь, со ца хета вовшан, как найти. Аса хьо робот яц, шутить тоже можно. Конечно, можно. Шутить ца вдвоём, да? Короче, что? Серьёзный хӀумаш ду аша, ма-дарра аьлча. Вайн шуткаш яла, короче, нехан проблемаш ма юй. Хотя я не сторонник, да, влезать в эти дела, но здесь я, короче, тема юлелчар, дӀабоху шуьга, короче говоря, доцца аьлча. Так, ассаламу алейкум, буьйса дика хуьйла массеран, добрый вечер, друзья. Байтила, байтила, это Давлет. Ва алейкум ассалам, адам. Марша вогӀийла. Так, мегар ду тӀаккха, вежарий. КъинтӀера довла, ца товш, ца догӀуш ас хӀумаш аьлла, хӀума дийцина. Охьа тӀехь вай стрим дӀаерзайо. Дала мукъалахь кхана понедельникехь гӀазкхийн маттахь стрим йийр ю. И шадерг а Ичкери хир ду-кх тӀаккха, Дала мукъалахь. Мегар ду. Ӏадика йойла массеран а, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла.